Caan ṭha sunglawi in petu Pathian thangṭhat in um seh. Amen. Tuni tu caan Good Friday in thlengtertu Pathian a si ih, Thu Thianghlim thawn thazaang peknak tawite ka run nei ding. Ca Thianghlim hmun khat kan siar ding. Kuatkhat Peter bung 2 cang 24. Khrih in amah ih taksa rori in kan sualnak cu thinglamtah ah a thlenpi zo ruangah kannih cu sualnak ahcun mithi kan si ih dingnak sungah a nung dingmi kan si. Amah ih hma ruangah damnak kan ngah zo. Cathiang kan siarmi a thar Pathian thluasuahnak in pe hram seh. Amen. Tuisun Good Friday ni a si. Good Friday ti a si, ziang khal le, zirtawp ṭha ti a va si mai ding hi, ziangahtile zirtawp cu kar tin a um ko nain, zirtawp ṭha ti a si lem lo ih kan hrang ih Jesuh Khrih nun a hlan ni, kan hrang ih a thih ni a si ruangah zirtawp ṭha kan ti lo thei lo tinak kha va si ko ding. Curuang tuah kan hrangah Jesuh Khrih thi lo bang ta sehla cu kumkhua meidil ih a tla dingmi, kumkhua Pathian thawn ṭhen aw ih thlarau lam ih mithi ziangtik hman ih Pathian thawi tong aw nawn lo ding kan si zo. Asinain Jesuh Khrih kan hrangah thihnak a tuar ih tuini vekah rundamnak famkim a tuah sal ruangah nang le kei cu Pathian fa dinhmun co le sal in kumkhua van ti le khua kan co sal theinak a si timi kha thuhmaihruai ah si mai sehla. Pakhatnak ahcun John kuatkhat bung 1, John bung 1 cang 29 lam ahcun leitlun sual phurtu tuufano tiah John in a run ngan ih, leitlun sual hmuahhmuah Jesuh Khrih liang par ih a ṭhum ruangah Jesuh Khrih cu sual nei lo raitluan tuufano si hmansehla, misual pittawp camsiatmi thahtlak thitlak a vung sinak kha si. Curuang kan hrangah thinglamtah ih a thihnak kha kanmah misual hmuahhmuah sualnak a liang par ih ṭhum a si ruangah khan a si. Hi a tuarnak ding hi Jesuh Khrih in a thei cia. Cutikah cun minung a sinak ah a thin a phang ih a thin a har ve em em. Gethsemane hmuan ih thlacamnak khalah kan hmu thei. Ka Pa, hi no ka tuarnak ding hi in ṭhawnsak thei kei maw? Ti kha thlacamnak va si ko sehla, sihmansehla nangmah ih duhnak vekin si ko seh, na thu si ko seh, a ti. Himi hi thupi em em ih Jesuh Khrih in kan sualnak phur in thihnak run tuar ding hmansehla, Bawipa, na duhnak si ko seh, tiin thihzai a run rel a si. John bung 12 cang 27 lamah cun himi tak hi leitlun ih a rat sannak a si, a ti. Cun Jesuh Khrih hi leitlun ih a rat tikah amah ih Pa lungduh hrilnak te ih thei cia ih a rami a si. Tihpang sual ih a ra a si lo. Van lamah tumtahnak felfai thianghlim te nei in Jesuh Khrih kha rundamtu ding, nunnak pe ding ih tuini vek ih thihnak tuar ding ih a ronnak kha si ti kha pakhatnak si mai sehla. Pahnihnak ahcun sual man thihnak, Rom bung 6 cang 23. Sualnak ih hlawhman cu thihnak a si. Sikhalsehla Pathian ih laksawng cu kumkhua nunnak a si, a ti. Curuangah minung hmuahhmuah Adam ih cithlah kan zate in misual kan si ruangah cuih kan sual man cu thihnak leiba kan nei. Cumi le kanmahte kan pe thei aw lo, zohman a run aw thei kan um lo ruangah Pathian in a Fapa Jesuh Khrih neihsun rori kha cuih sual man leiba rultu dingah thihnak tuar dingin in run pekmi kha si. Thinglamtah ah thihnak a run tuarnak san kha nangmah le keimah kan sual leiba a run rulhnak tak kha si. Kan sual leiba ruangah a ani in thihnak a tuar. Kanmai lam ih kan ṭhat fel le kan phu kan tlak ruangah a si lo, misual hiti kan si na hrih cingin kan hrangah Jesuh Khrih a thi ti kha Rom bung 5 cang 8 lamah fiang tein, hinah kan hmu thei a si. Semtirnak bung 3 cang 12, 13 lam khalah thinglamtah ih thihnak a tuartu cu camsiatmi an si, a rak ti. Curuangah Jesuh Khrih thinglamtah ih a rung thi kan ti le vete in Pathian ih camsiatnak ansia tuar in minung ih kan zate kan sualnak a liang par ih ṭhum a si ruangah thinglamtah ih thih phu, thi tlak a rung sinak kha a si ih nangmah le keimah hrang liauliau ih rung thi kha a si. Kuat hnih Korin bung 5 cang 14 lamah cun cuih a thihnak cu kan ṭawmpi ve, a thihnak ah kan tel ve a si, a ti. Curuang nang le kei, sualman thihnak ding a thi ding rori kha Jesuh Khrih in thihsak ruangah kan leiba cu Jesuh Khrih Pa ih hnenah in rulhsak zo ruangah Pa ih thinhengnak tompi kha kian lak kian in um ih, tunah nang le kei cu Pa ih zar, Jesuh Khrih zarah Pa Pathian thawn a rem aw zomi kan si ih, Jesuh Khrih zarah misual mi borhhlawh a thiam lomi kha mithiam dinhmun ih thiam cotermi kan si ti kha pakhatnak ah sisehla, a pahnihnak ah sisehla, pathumnak ah cun thisen hnaṭuan malai kan vun zoh ding ih, Hebru bung 9 cang 22 lamah cun ziang hmuahhmuah hi thisen in a thianfaiter a si, a ti. Thisen suahnak um loin sual tlengfainak a um thei lo, a ti. Curuangah misual mi borhhlawh, kan sualnak tlengfai leh ding a si ahcun thisen thianghlim a ṭul ih, Israel puithiam in kum tin, raithawinak an rak nei. Caw in maw, kel in maw, tuu in maw, parva in maw an rak thawi ṭheu nain cumi in kumkhua dai a rak hlensuak thei lo ruangah sualnak zianghman nei lo raitluan a simi Jesuh Khrih thisen thianghlim sawn kha Pathian in kan hrangah in pe ih, cumi zarah kannih kha tuini ih, tlenfaimi, voikhat tlen ruangih kumkhua daih tlenmi kan si. Voikhat sual tlennak ruangah kumkhua nunnak a comi, vanti le khua vancung rammi a comi kan si timi kha hinah thazaang, ka run pe duh a si. Kan sualnak in ngaithiam ih Satan thil ti theinak hmuahhmuah kha a cem. Tuah nang le kei hi Satan ih ukmi kan si nawn lo ih, Pathian fa, Pathian ih a rundam fa, amah ih hrilsuah kawhsuahmi Jesuh Khrih ruangah nang le kei cu Pa Pathian thawn rem aw zo kan si ih, ka fa ti an ko ih, ka rualpi ti a kawhmi kan si timi khal thazaang ka run pe leh duh a si. Curuangah nang le kei cu tuini ah misual thi ding, misual thi zo si hmansehla, Jesuh Khrih ah nunnak thar in pe zo timi kha thazaang ka run pek duhmi bik cu a si. Jesuh Khrih kan hrangih nunnak a liam ih thisen thianghlim ih thawinak in tuahsak zo ruangah nang le kei cu miluat, mizalen, a mi le fa sinak thar vancung rammi kan si zo ti kha tuini ah thazaang ka run pe duh ngaingai si. Curuangah, nang le kei kha Jesuh Khrih an vuaknak vual le, an hriamhma hmuahhmuah khan tidam in kan um zo ih, Jesuh Khrih thihnak ruangah kumkhua catuan vancung ramah Pa Pathian thawn nuam zet ih um dingmi a tlenfaimi kan si zo. Hiang pawl hmuahhmuah hi Pa Pathian ih khuakhan lairelnak a duhdawt zaangfahnak ruangih kan co ngahmi a si. Kan zatein zumtu cu Pa Pathian duhdawt zaangfahnak ruangah zumnak in tuini ah a fa thianghlim, a nungmi Pathian ih faduat, a vancung rammi, van kai dingih a hrilmi, nang le kei a tlensuahmi kan si timi hi tuni Good Friday ni ih thazaang kan run pek thei tawk sisehla, zaten Pathian thang thluasuahnak pe hram seh. Amen.